mache direkt noch eine Aufnahme für YouTube, weil sich einige beschwert haben, dass die Facebook-Aufnahmen, dass man da die Sachen nicht immer so richtig hört. Alors, voilà, c'est aussi, voilà, on a un peu cette attitude, et tout le monde chez nous peut avoir cette attitude de dire, voilà, moi je suis mieux, et comme ça. Alors, et voilà, de négliger l'autre, hein, ou pas comprendre l'autre, ce que fait l'autre, Naya, c'est pas bien, et comme ça. Alors, c'est ça. Et cette supériorité, on est en moi. Il y a aussi, on a aussi le complexe de minorité. Ça peut être aussi, alors que tu dis, voilà, je suis toujours, ah, je suis pas bien, et comme ça. Alors, cette attitude, c'est aussi là, si on compare avec d'autres, et moi je suis jamais bien et tout ça, c'est complexe, ça existe aussi. Es gibt natürlich gegenüber diesem Superioritätskomplex, der ja hier auch angesprochen wird, wo man sich eben vergleicht, man vergleicht sich oder in seinen religiösen Handeln und sagt, na gut, wir sind jetzt die besseren Christen. Gibt es natürlich auch den anderen, den Minderwertigkeitskomplex, nicht, wo man sagt, ja, ich genüge nicht und ich bin nicht und. Das ist natürlich auch kein richtiges Ding. Aber was wir an dem Zöllner sehen, und ich glaube, das ist noch entscheidend zu sehen, nicht? Der Zöllner, der kommt rein und er sagt eben, Gott sei mir Sünder gnädig. Nicht? Also natürlich könnten wir jetzt sagen, er ist derjenige, der demütig ist, der sich als Demütiger sieht. Also ist sicherlich derjenige, der einen Minderwertigkeitskomplex hat, vielleicht besser dran als derjenige, der das Gefühl hat, er sei immer der Bessere. Aber was man eigentlich sagen kann, es ist nicht unbedingt so, dass er jetzt sagt, im Vergleich zu diesem Pharisäer bin ich nichts. Natürlich, er sieht ein, dass das, was er macht, nicht in Ordnung ist. Er geht hin und was er eigentlich macht, und das ist eigentlich das, was wir auch im Religiösen machen sollten, ist, er ist ehrlich zu sich selber. Ich glaube, das ist ganz wichtig im Religiösen. Wir sollen uns nicht ständig vergleichen und sagen, ja gut, also bin ich jetzt der Bessere, mache ich das besser oder weniger besser, sondern wichtig ist im spirituellen Leben, in der Spiritualität, dass wir mit uns ehrlich sind, dass wir zu Gott hingehen. Also wenn wir jetzt zum Beispiel tatsächlich gesündigt haben und etwas nicht gut gemacht haben, dass wir zu Gott hingehen und auch schauen, mit den Menschen zusammen das Problem zu lösen. Das ist wichtig, dieses offene Herz, nicht? Und der Zöllner hat eben dieses offene Herz, das er da präsentiert. Nicht? Er ist ehrlich zu sich selber. Und ich glaube, das ist ganz wichtig. Es geht nicht eben um diese religiösen Handlungen. Natürlich geht es auch darum, und man soll sie auch mit Herzblut machen. Und wenn das jemand mit Herzblut macht, bin ich überzeugt, sie ist auch vor Gott gerechtfertigt. Aber wichtig ist und noch wichtiger in der religiösen Spiritualität ist immer das offene Herz, dass man wahrhaftig ist, wahrhaftig Gott gegenüber. Das ist viel wichtiger, als sich eben mit der anderen zu vergleichen oder mit der anderen Religiosität oder Spiritualitäten zu vergleichen. Sondern wichtig ist, bei sich zu bleiben und auch ehrlich sein zu seinem spirituellen Weg. Ce qui est important finalement, ce n'est pas la question minoritaire ou supérieure ou comme ça. Ce qu'on voit dans le publicain, c'est en principe, il dit que Seigneur, qu'on il a dit, il dit Dieu aie pitié de moi, que je suis un pécheur. Alors, bon, on pourrait le dire qu'il est humble, il peut-être plutôt dans les côtés de minoritaire, voilà, ça c'est bien. Mais finalement, il faut dire que le publicain est honnête. Il est honnête dans son cœur. Bon, on pourrait le dire aussi que le pharisien, il est aussi honnête, parce que ce qu'il a fait, il fait, et c'est juste. Mais ici, on pourrait le dire que le publicain, il vient, il dit pas, voilà, je suis ça, ou je fais ça. Non, il ouvre son cœur, il est honnête
dans son cœur. Et je pense que ça c'est très important dans la spiritualité finalement, c'est être honnête de sa spiritualité dans son cœur et pas de comparer avec les autres. Il ne faut pas comparer avec les autres et est-ce que les autres plus pieux que moi? Non, pas ça, pas dans les négativités, pas en supériorité ou comme ça. Non, important c'est être ouvert, ouvre le cœur. Et si on fait un péché, alors voilà, ouvre le cœur vers Dieu et dit voilà, je fais mal. Et je pense que ça c'est très important et on se voit ça avec le publicain. C'est pas simplement voilà, je suis humble, mais ça c'est bien, mais être humble, c'est finalement être franc, être ouvert dans son cœur, être direct et pas faire grand chose, ni dans le supérieur, ni la minorité. Je pense que ça c'est très important et c'est aussi ce qu'on peut que